Goodemorjes to jieda een. Ekj heet jieda een hartlich welkom, dee jekomen es vondoag to disen Gottesdeenst, soon wundascheena Dach, waut Gott ons wada jäwen deed. Mien Vetruen es, daut wie hia sent toopjekomen, om ons jeistlich wada oppbuen fa dise komende Wäakj. Ekj kjikj hia een kjlien bät disen Bibeltext äwa, waut wie hia opp dise hinjaschte Sied hia haben, waut mie wia doa besonda daut een Varsch, 12, daut es meist krakjt unjen, wia mie hia wichtich, wan ekj denkj aun daut Thema, waut wie hia haben von Jesus to seenen. Und ist in keinen anderen Heil, ist auch kein anderer Name unter den Himmel den Menschen gegeben, darin wir sollen selig werden. Wia fa mie een sea wieetvolla Varsch doa opp dit Thema. Un veleicht kjenn wie hia ons äwagonen toom Jebäd, ons neijen. Ons Voda em Himmel, wie sajen die Dank fa disen scheenen Morjen, waut du ons jejäft hast, daut wie hia kjennen disen Wajch toopkomen, daut wie de Frieheit haben un daut du ons daut wieet helst, daut wie kjennen aufschluten von onse Oabeit, von de Wäakj, wua wie veschiedne Drockichkjeiten haben, daut wie kjennen daut aufschluten un hia eefach toopkomen, om ons hia aun dien Wuat nenloten un vetiefen un mea kjennen die änlich woaren un die lowen fa de Dinja, waut du fa ons deist un daut du emma fa ons doa best un Jesuntheit schenkjst. Gott, doa dank wie die fa un wie froagen uk, daut du woascht Liera Wilfried Undrau hia säajnen met daut Wuat, waut hee ons well brinjen un daut Thema, waut hee jesat haft. Wie freien aul ons fa daut Toohorchen, waut hee ons woat to sajen haben. Un ekj froag, daut du woascht onse Hoaten opmoaken un daut wie kjennen aula waut oppnämen, waut du ons west sajen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Ekj wudd froagen de Jesankgrupp, daut dee wudden noppkomen. Wie haben vondoag eene gaunze Grupp, veleicht twee Gruppen, waut hia noppkomen doonen. Komt hia nopp un leit ons hia aun met daut Jesank. Goot, wie freien ons wada met junt toop waut Leeda sinjen to kjennen. Wie wellen ons toom Aunfank sinjen, Revive Us Again. Soo, well wie gaunz kjraftich sinjen. We praise thee, O God, for the Son of thy love, for Jesus who died and is now God above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Tonäakjst, Ayer un buen amigo. Jie derwen Plauz nämen. Wäarent daut näakjste Leet, woa wie daut Opfa häwen, de Güte Gottes priesen. Dankscheen, Grupp, fa ons hia soo kjraftich aunleiden met Jesank. Mucht Gott junt daut vejelten. Jesank, daut es een hoatlichet, woamet Welkom. Mucht wie ons aula soo daut feelen. Wiels daut brinjt ons toop. Woa wie hia no dise Bekauntmoakunk gonen. Daut ieeschte hab wie hia de 4. Februar, 7 PM, Gemeinderatssitzung hier bei der Kirche. Zweitens, 8. Februar, 7 PM, Jugendstunde. Alle Jugend ist herzlich eingeladen. Ekj wudd junt sea Moot moaken, daut jie wudden komen. Wie haben sea mootje, frooe Jugendleida, waut doa aunleiden un junt doa Dinja to beeden haben. Dredde, Sonnabend, 9. Februar, ist Katechismusunterricht. Viertens, Einweihung. Am Sonnabend, den 16. Februar, 5 PM, ist die Einweihung von der Spalthalle, Gimnasio. Da wird Abendbrot sein. Es wird gefragt, dass die Frauen einen Imbiss mitbringen. Alle herzlich eingeladen. Well wie doa dän Dach fieren, wua wie daut aunseenen doonen un Gott kjennen, wua wie Gott wellen danken un een Dankscheen brinjen fa woo hee daut jefieet haft. Daut es jrod een poa Doag äwa een Joa, wua wie Grundsteena läden un nu hab wie daut aul soo wiet doa stonen, daut, wua wie doa een Dach von Fia moaken. Daut fefte, von 20. durch den 24. Februar sind Abendversammlungen in Blumenau mit Prediger Elden August. Es doa noch irjent waut, waut jie wudden jleichen bekaunt to moaken? Wan doa nich waut es, stemt daut soo, daut de Jugend hia een Beitrag haft, wudd ekj Jeläajenheit jäwen nu fa dän Beitrag. Dankscheen fa ons hia soon Beitrag aun. Wie kjennen ons daut nich väastalen, Jesank onen Gottesdeenst. Ekj meen, onen Jesank un Gottesdeenst han. De Jugend kaun doatoo biedroagen, om daut vescheenren. Wan wie hia mol no de aundre Sied gonen, hia no de Gebetsanliegen. Ekj hab hia een poa Stekj nenjekjräajen, waut doa nich em Bulletin sent. Un ekj wudd uk Obram Friesen Jeläajenheit jäwen, wan hee hia well een poa Gebetspunkten veleicht hia komen väabrinjen, wua eene Famielje Angelika, dee saul woaren operieet aun de Uaren. Wäajen, dee haft aul vea Mol un dee saul nu fresch. Un daut hieet sikj soo, daut es nich sea goot met dee. Jo, ekj well bloos froagen no Jebäda doawäajen. Un dan aun sien Schwiasän von Alberta, Isaac Holm, dee haft uk Kjräft. Un de Knoakes uk aum Bloot. Ekj well bloos seenen, daut daut woat, kaun bäden fa dee, daut jeholpen woat. Dankscheen. Dankscheen, Abraham, fa daut hia metdeelen. Ekj hab hia noch eent, daut es Giet Wolf von Pestañas. Daut es Johnny Wiebe sien Suegro, woo daut es daut. Hee saul de 9. Sinnowent eene Operation han aun Hoat, wua see Fadren en de Odren ensaten. Ekj weet nich krakjt, woo daut aules schauft, oba daut es waut daut doa jeplont es. De Operation saul en Chihuahua sennen un see froagen fa Jebäda, daut wie woaren enstonen fa an, un besonda doa fa am un de Doktasch, un daut Gott doa woat een Wunda doonen un Heilunk schenkjen. Un dan hab ekj hia noch eene Danksagung, waut de Owentvesaumlunk, waut hia jewast sent, bie Kilomeeta 18, waut Gott fa Wunda deit. Gott es een Gott von Wunda. Un wie wellen am doa fa danken, daut hee doa es un Wunda deit mank de Menschen, un daut wie kjennen noda no am komen. Dan sent hia noch dree, waut wie hia, waut doa em Bulletin sent fa de Rejierunk. Un danken fa de Bibelschool. Un wieda hia fa Maria Wall, Campo 50. Frans Woltje wudd daut doa sennen. Eenje kjanen dee veleicht soo Staut Dolla. Daut Gott äa woat Heilunk schenkjen. See es dise latste Wäakj em Hospital jewast. Un de latste Information, waut ekj von doa hab, daut see sull hia en Cuauhtémoc bliewen, bat Dinjsdach, wua see Dinjsdach no Chihuahua sull fa eene Operation. Daut mucht veleicht aul een bät Endanisse jejäft haben derch de latste twee Doag, oba ekj sie nich enjeworden. Un fa daut näakjste es hia fa onse School dise Wäakj, besonda fa Zusammenarbeit, Teamwork. Un ekj docht een bät äwa no, toom Teamwork han, mott wie eenjemol noch aun Leew schaufen. Wan wie Leew han fa onse Metmenschen un fa onsen Näakjsten, dan schauft Teamwork sea leicht un doa mangelt ons daut eenjemol aun. Wan wie doafäa bäden, daut wie daut kjennen, wudd doa noch waut sennen? Wan nich, dan woa wie Gott dise Dinja am aunbefälen. Ons Voda em Himmel, wie komen hia no die un wie bäden fa Abraham Fries Famielje, wua äa Schwiasän aun Kjräft lieden deit, waut emma daut doa es, Gott, ekj froag, daut du woascht am no sennen, am heelen, un stoakj am kjarpalich, uk jeistlich, daut hee nich woat oppjäwen, daut hee woat Moot hoolen un oppkjikjen no die un daut hee kaun jesunt woaren un doa sennen fa de Famielje. Un soo uk fa äare Grootdochta, waut doa saul eene fresche Operation haben. Gott, wie froagen, daut du woascht äa no sennen, de Doktasch no sennen, un daut see kjennen rajcht entscheiden, un daut du woascht doa diene Haunt doa haben, doabie haben, un daut du daut woascht doonen, waut emma doa jedonen saul un jedonen mott, Gott, un wie froagen doa om Heilunk, daut see kaun jesunt un frie woaren doavon. Du best een Gott von Wunda un von Heilunk. Un wie befälen die daut aun un froagen die, daut du daut woascht jäwen. Un soo bäd wie hia uk fa Jit Wolf von Pestañas, waut uk soone Operation haben aun Hoat, muchst du doa uk an no sennen, am stoakjen un reed moaken un gaunz Vetruen opp die jäwen kaun, daut hee dän Gloowen haft aun die, daut du woascht am heelen. Un wie vetruen daut, Gott, daut du woascht doa Heilunk schenkjen. Wie froagen, daut du woascht doa besondasch de Famielje no sennen un an Gloowen schenkjen. Un wie danken die gaunz besondasch fa de Owentvesaumlunk, waut doa jewast es opp Kilometer 18, wua du Wunda deist un Menschen toom Gloowen komen un dien Wuat aunnämen, hieren. Doa dank wie die gaunz besondasch fa. Wie froagen, daut du daut uk soo wieda woascht doonen un wua emma wie sellen un kjennen Dinja too biedroagen, daut du ons daut uk woascht sajen un daut wie, jeff ons aula uk jehuarsome Hoaten toom daut doonen. Wie befälen die onse Rejierunk aun vondoag, daut du woascht met dee sennen un dee leiden un fieren un daut wie noch woaren kjennen een Deel Joaren hia met Frieheit soo toopkomen, aus wie daut hia kjennen, wua wie onjestieet kjennen toopkomen un unja dien Wuat komen. Wie danken die fa de Bibelschool, waut hia nu aul bie äwa een Moonat wada aum gonen es, daut daut doa soo väl Bedeelinj es un Lied komen doa un lieren doa ut de Bibel un to mea Erkjantnis kjrieen un die kjennen bäta deenen. Wie danken die doafäa un wie froagen fa dien Säajen doaropp un froagen fa de äwaje Tiet, waut daut doa noch saul sennen, daut daut doa kaun wieda een Säajen sennen. Soo bäd wie hia fa Maria Wall von Campo 50, daut du äa woascht Heilunk schenkjen aun waut see lieden deit, wua see saul eene Operation haben. Heel äa, un ekj froag doa uk fa Gloowen, stoakj an em Gloowen, un jeff an Moot, daut see oppkjikjen no die, un wie danken die doafäa, daut see gaunz besondasch kaun daut de gaunze Läwen en diene Haunt lajen un daut see vetrut, daut du äa woascht leiden, Gott, doa dank wie die fäa. Wie froagen uk fa onse Doageschool hia wieda, gaunz besondasch, daut wie hia kjennen Teamwork haben, Toopoabeit, daut daut kaun emma dolla doatoo biejedroagen woaren, daut wie daut emma dolla un bäta kjennen. Du weetst, de Teufel es doa uk emma un prooft Dinja to vestieren un well daut nich haben, Gott. Un wie froagen die gaunz von nieem Moot un Krauft un daut wie kjennen wieda Toopoabeit haben doa un daut wie kjennen doa mootich wieda schaufen. Un ekj froag noch eemol, daut du woascht ons hia no sennen wäarent de Bootschoft, daut du woascht Wilfried Unrau hia siene Leppen salwen un daut hee woat daut räden, waut du west haben, un daut wie kjennen daut metkjrieen, jieda eena, waut ons fälen deit fa onse wiedre Wäakj hia. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Daut näakjste kjennen de Sindachschoolkjinja, waut doa von 2 bat 4 Joa sent, nu hia no äare Klaussen gonen doahan. Un ekj jäw die de Jeläajenheit, Wilfried, hia de Bootschoft to brinjen. Goodemorjes. Freit mie vondoag hia bie junt to sennen un metdeelen waut ekj jleew Gott haft mie aunjerieet toom räden. Un dit es een Aundacht waut ekj en Poat brocht hia bie de School, een Owent bie een Owentaundacht, un wort aunjefroacht aus ekj nich wudd Poat von daut uk metdeelen hia. Un soo, ekj woa een bät von daut doonen aunfeschen. Un ekj well junt een poa Jeschichten vetalen von dise Morjes, von woo Gott haft bloos sea, sea jeschauft. Ekj haud de Jeläajenheit jehaut, en äwa 20 Lenda to sennen. Un daut es meistens, wan jiedet Mol, wan ekj en eent von de Lenda sie, dan sajcht Gott: "Jo, du deist väl Menschen halpen hia, oba ekj well noch een kjlien bät met die schaufen." Un dan holt hee sien Bät leewa deel un dan hakt hee aun mie wieda. Maunchmol deit et een bät wee, maunchmol deit et een bät goot, oba jiedet Mol waus ekj. Un miene Hopninj es vondoag, wan ekj dit metdeel, daut Gott dee Wieed brukt, toom junt stoakjen, toom junt Moot moaken. Un junt veleicht een bät aunspornen, toom sajen: "Herr, hia sie ekj. Bruk mie. Bruk mie mächtichlich." Un ekj mott bloos toostonen, von dan aus ekj daut hab jedonen, woo sea hee haft derch mie jeschauft. Un ekj staun mie maunchmol, wan de Dinja woaren, it's like, "Wow, never saw that coming." Daut wia opp Enjlisch. Ekj well de Jeschicht metdeelen. Wie wellen eene Jeschicht kjikjen en Aposteljeschicht. Wie woaren Kapitel 3 un 4 sennen. Wan jie wellen daut nogonen, Kapitel 3 woa ekj mea bloos vetalen. Daut vieede Kapitel well ekj een bät von läsen. Un mol seenen waut de Herr junt sajcht vondoag. Ekj sie sea äwazeicht daut wan de Heilje Jeist hia räden deit un ekj eene Stemm hab hia, hee rät to jieda een von junt. Krakjt wua jie sellen aunjerät sennen. Soo, wan daut junt dicht aum Hoat traft von dise Morjes, dank däm Herrn, daut hee met junt räden deit. Well wie bäden. Himmlischa Voda, wie leewen die, wie danken die un wie freien ons, daut dien Wuat vesprakjt, daut wua twee ooda dree toopjekomen sent, doa best du uk. Un soo go wie en dise Morjenaundacht hia von dise Morjes met volle Vetruen, daut du hia best. Un Herr, wie froagen, daut du wurscht een Jefaulen haben aun daut, waut hia woat jesajcht, un daut, waut hia woat jesungen, un daut, waut hia woat jeläst. Wie wellen dit doonen, Herr, to diene Ea. Un ekj froag, daut du mie brucken deist un daut du derch mie räden deist. Herr, daut de Wieed, waut ekj saj, sent nich miene, oba daut sent diene. Un wie froagen, Gott, daut dien Jeist hia woat vondoag kjennen, zemorjes bloos gaunz effentlich un friedlich romrannen un en Menschen äa Hoat schaufen. Amen. Ekj well junt von dise Morjes een bät vetalen von een Launt, wua ekj sie ieescht mol bennen jewast. Dit es een Launt nich sea wiet auf von junt. Dit es en Kuba. Un ekj haud väl jeschauft. Wie haben väl Oabeit jedonen mank de Kjinja, wie haben väl Oabeit jedonen mank de Kjoakjen. Un wan ekj daut Wuat Kjoakj bruk, mott ekj junt sajen, daut sent nich Kjoakjen soo aus een Jebied aus dit. Von de 59, von 1959 haben see doa noch kjeene Kjoakj loten buen. Un soo de Kjoakjen, waut wie von räden, daut sent Huskjoakjen. Soo, dee vesaumlen sikj hinjen opp een Hoff, dee vesaumlen sikj en eene Spazieastow, dee vesaumlen sikj en eene Schlopstow, wua emma doa dan jenuach Rum es, doa wua wie kjennen dan sennen. Un eent von de Uasoaken, daut daut soo sea jewossen haft, wan wie sajen, met de acht Jemeenden, waut wie haben jeschauft, haud wie en een Joa 365 niee Kjoakjen. Daut es, wiels wie haben nich soone groote Grupp aus dit toop. Wie kjennen nich. Un soo dan, daut wie toopkomen hia sennen, soo waut. Oba ekj well junt väl vetalen von dit Launt. Ekj well junt vetalen von atelje von dee Mana un ekj hop sea, ekj kaun nich de Nomes brucken, wiels dit es Livestream un onse Prädja starten sent en Jefoa, wan see met eemol enwoaren, daut ekj von an räden doo hia. Soo, ekj woa Nomes oppmoaken fa dee, fa de mieeschte Poat. Oba wan jie von Cuba denkjen, sea väl Menschen denkjen von dit, de Playas. Woam, Saunt, Wota, soone Sachen, veleicht, de Spaunia kjeemen doa meist 500 Joa trigj, un dee haben doa väl grootoatje Jebieda jebut. Dit es de Capitolio, dit es eene oole Kjoakj. Soone Dinja, waut see dan buen. De Spanish Lords kjeemen doa nenn un haben doa ieescht mol waut jebut. Un wan eena doa no kjikjen deit, es bloos grootoatich, waut eena aules sitt. De Koaren. Eena denkjt foaken aun soone Koaren, waut see dise haben, jo. Ekj hab een poa Frind, wan dee no Kanada komen, dee wellen bloos gaunz niee Koaren bekjikjen. See sajen, dise hab wie doa aul aun. Daut, dee loten sea straum aun de Butakaunt, oba von Bennakaunt, jo, nich soo sea goot. Dee haben soogoa Koaren fa de Frulied. Saj ekj doa soo. Ekj hop, kjeena von de Mana kjikjt bie dee. Oba sea väl Menschen weeten nich, von waut doa aundasch wäajens han jeit. De Bilda, waut ekj junt jrod wies, daut es von wua de Touristen hankomen. Un en Kanada schekjt doa 1,2 Millionen Menschen dit Joa han, daut see kjennen doa biem Wota lijen un sikj oppwoamen. Oba väl von de Dinja, waut ekj junt well vetalen, daut es, daut passieet, wua nich soo sea väl Menschen daut von seenen. Äare Hiesa sent nich aule soo oam, sent väle sent oam un sent väl, waut noch oama sent aus dit. Dit see wie nich sea foaken, wan wie doa biem Playa gonen lijen, jo. De Gaussen, dit es wua see äa Läwen moaken, jo, soo foaken. Dit es wua woat sea väl von de Arnt rauf jebrocht opp de Flakja. Dit es Sakaru, dee haben doa, de Government haft, em ieeschten Poat haft äare ieejne Maschinen toom daut raufnämen, oba sea väl von de Buaren, dee doonen soo dit, äare Oafgoot raufbrinjen. Dit nanen wie Taxis. Dise Lied, dit wie krakjt aus wie no de Kjoakj fuaren, dise haben dise Menschen jrod no de Kjoakj jebrocht. Soo es mea ooda weinja daut Läwen doa. Un eena wudd mea von dit seenen aus von de Koaren. Un eena wudd mea von dit erfoaren aus däm Saunt. Sea väl von de ieejne Menschen. Well, bat 3 Joa trigj kunnen dee nich mol no de Resorts komen. Daut wia illegal fa dän Cuban toom no de Resort to komen, soo. Dan mott hee sikj soo dit een Läwen moaken. Dan mott hee vesieekjen siene Goades soo dit to vekjeepen. Un doch, wan eena doaraun denkjen deit. Un dit es eene Kjoakj, wua ekj aul eenmol eene Jeläajenheit haud toom räden. Dit es eene Kjoakj, wua dee deit bloos wausen. Jiedet Mol, wan ekj doa hankom, sent doa about 20 mea Menschen, sent doa about 20 mea Menschen. Un dit es dän Hinjahoff, waut hee doa haft. Un hee haft sikj doa een poa Beem doljehackjt. Un dan haft hee doa een grooten Plon äwajelacht. Un dit es dan, wua wie toopkomen. Un haft eene sea, sea jesäajende Tiet. De Kjoakj, dee wausst bloos sea. Oba kaun ekj junt mol vetalen von 1990, dan deed de Leida doa. Hee säd, bie daut Joa 2000 woat doa nich een Christ opp dise Insel sennen. Un hee funk aun met daut to schaufen. Wan de Prädjalied wieren, dee wudden em Jefenkjnis nenn sennen, dee wudden rutjeschmäten von de Insel sennen, dee worden wajchjedonen. Un een Onkel, dee vetald mie dise Jeschicht von waut hee haud jedonen. Un ekj wia een bät wundalich, wiels ekj haud daut nich erfoaren. Miene Erfoarunk wia, daut doa sea väl Läwent wia. Un ekj säd: "Waut deed jie dan met dise Sachen?" Sajcht hee: "Waut kunnen wie doonen? Wie kunnen bäden, un wie kunnen bäden, un wie deeden bäden, un wie deeden bäden, un wie deeden sea bäden." Un en 1993 es meist, wan de Heilje Jeist met am opp de Insel nopp kjeem un säd: "Nu woa wie mol schaufen." Un de Kjoakj, dee wia bloos sea. Un daut wia interessaunt om to seenen, woone Menschen de Heilje Jeist neem. Un ekj mott junt toostonen, daut ekj jlikj haud dree Jeschichten von dee, un aule von dee dree Mana wieren een sea, sea schlajchtet Läwen. Un kaun ekj junt Moot moaken derch dee Jeschicht, daut du kaust nie nich sajen, daut mie leeft Gott nich jenuach to mie aunnämen. Ekj hab to sea jesindicht. Gott woat mie nich aunnämen. Soont jeft daut nich. Ekj well junt een poa Jeschichten vetalen von een poa Stekj. Dit es een sea, sea gooda Frint von mie. Hee haud een Blootbunt jemoakt met Soton. Hee es fa 27 Joa een Huagepriesta jewast en de Soton Kjoakj. een Huagepriesta. Disa deit sea, sea daut Wuat Gottes kjoakjen. Daut es bloos jiedet Mol, wan ekj met am toop sie, es soone Freid met am sennen. Ekj saj emma, dise, wan ekj aun disen denkj, dan denkj ekj emma aun Paulus. Dee wia soo iewalich hia en de Kjoakj to schaufen, aus Gott am ieescht kjrieech to hoolen, dan wia dee soo iewalich to met de Kjoakj schaufen. Un disa es uk soo staut. Aus hee met Soton deed schaufen, dee Jeista, dee wonden en sien Hus. Un ekj hab met dee Menschen jerät, waut unja am, hee wia opp tweede Flua un dee, waut opp ieeschte Flua wonden. Un see säden, see kunnen de Nacht äwa Stoopen hieren buen, wua de Jeista jinjen. Hee, de Kuba jlikjt sea, sea Baseball. Un hee deed uk emma Baseball kjikjen. Oba hee säd, wan ekj mie dol sad, deed ekj een Baseball Game kjikjen opp de TV. De Jeista säden mie, ea daut Game aunfangt, wäa woat jewennen, met woo väl. Sajcht hee, wan dee oppstonen un ver mie gonen, ekj kaun dän TV nich seenen. Ekj kaun dee, I can physically see them. Hee kaun dee kjarpalich seenen. Un hee wont met dee. Un hee läft met dee. Un hee haud väl Krauft en dee, wiels hee kunn soo foaken sajen, wan hee wua jinkj, dan wudd hee sajen, du, om 2 Minuten, doa woat een Accident sennen. Un daut 2 Minuten lota kjeem een Koa en dän aundren nenn, ooda een Motorcycle en dän aundren nenn. Funk mol aun, aus hee sea junga Maun wia, un sien Voda wudd no Hus komen, haud een bät Jelt en de Fupp un sajcht hee, doo mol roden, woo väl Jelt ekj hab. Dan wudd hee sajen, du hast soo un soo väl Jelt en diene Fupp. Tald hee daut? Werkjlich. Soo väl Jelt haud hee. 14 Doag ooda 15 Doag, un hee wia 7 Joa oolt dise Tiet. 15 Doag, dan met eemol sajcht sien Voda, dit es sea toom staunen. Sajcht hee, waut von Jelt hab ekj en miene Fupp? Nich bloos woo väl, waut von. Hee haud krakjt jesajcht, woo väl 10 Cent un hee, woo väl Dolla un woo väl 25 Cent Bieta hee haud en siene Fupp. Dan hauden see am no dise Kjoakj jebrocht, aus hee 11 Joa oolt wia, dan hauden see een Blootbunt jemoakt met Soton. Dan wort hee een Huagepriesta. Dis Jung leit nu 650 Kjoakjen. Un dee hauden, un daut es unja de Assemblies of God, Assemblias de Dios, soo wudd ekj sajen en Spaunisch, jo. See hauden latste Wäakj äare Meeting un ekj räd jrods dise latste Wäakj met am. Dit es waut dee Kjoakj haft jedonen von 1930 bat 2018. See jie, wua dee haft aunjefongen to wausen? Von 1990 bat 2000. Jo? Doa haft dise Staut oppjekropen. 1990 hauden see 19.000 Menschen un 2000 hauden see 115.000 Menschen en äare Kjoakj. Un äa Leida haud 1990 jesajcht, bat daut Joa 2000 hab wie kjeene Christen opp dise Insel. Un daut meist es, wan de Heilje Jeist sajcht, oh yeah, watch me. Jo? Un dan wia daut dise Staut. Un wäm brukt hee nich aula? Hee roopt dee aula ut de Growen un ut de Lajcha un sajcht, no, ekj kaun met die waut doonen. Du best schlajcht, jo, oba ekj kaun die raden. Mucht daut junt Moot to moaken. Wan jie no jun Läwen kjikjen, woo wee deit daut? Woo väl Schoden hab jie aul jedonen? Oba doot nie nich sajen, Gott kaun mie nich raden. Wiels Gott es sea, sea kjraftich. Un hee säd to däm Leida von Kuba, oh yeah, watch me. Un hee kaun daut met junt doonen. Oh yeah, watch me. Hee woat groote Dinja doonen met junt toop. Dis Onkel, waut dise Kjoakj ranen deit, es bloos, ekj wudd sajen, meist onbejrieplich. Däm sien Hus, daut es sien Hus, krakjt doa. Un haulf von daut haben see nu eene Kjoakj jemoakt. Un daut aula toop wudd noch nich daut gaunze Stage hia oppfellen, sien Hus un de Kjoakj. Un see haben 44 Jlieda en äare Kjoakj, krakjt nu. Doa es de Famielje. Een elra Onkel, junge Fru, twee Kjinja. Hee wia, waut wie wudden sajen, de town drunk. Hee wia mieeschte Tiet besopen. Aus hee 43 Joa oolt wia, dan neem de Jeist am. Dan roopt de Jeist am, dan leet de Jeist am nich trigj. Un hee bekjieed sikj. Dis Onkel haud nich eene Städ toom wonen, soo dee schleep opp de Gauss. Un dee Endrunk, waut Jesus deed en sien Läwen, wia soo groot, daut Menschen, dee tieeden sikj äwa am un säden: "Waut es met die jeworden? Wie wellen hieren, waut es met die jeworden?" Un dan fungen see am aun to kjrieen en de Kjoakj un säden: "Saj ons mol, waut es jeworden?" Un daut wia noch mol Moonaten von dan, aus hee wia een Christ jewast, dan vetald hee dise Menschen, waut es en sien Läwen jeworden. See kunnen seenen, daut hee wia eene sea groote Endrunk jeworden. See kunnen seenen, daut disa wia de mieeschte Tiet doa, un disa kjoakjt nu von Jesus, hee kjoakjt nu von Leew, hee kjoakjt nu von Hopninj, hee kjoakjt nu von Help. Waut jeit met disen Mensch väa? Un soo, hee es bie eene Kjoakj, es een poa Moonat een Christ jeworden, hee es bie eene Kjoakj, un hee kjoakjt doa, un met eemol sitt hee doa eene sea strome Mejal sitten. Un de Jeist sajcht am: "Daut woat diene Fru sennen." Un hee säd to däm Jeist: "Jo, Jeist, wan dit von die es, woa ekj nich met äa räden. Dan woascht du äa daut sajen." Un dise Kjoakj, dee kjrieech am wada toom räden, soo 3 Moonat, 4 Moonat lota. Un aus hee ieescht haft jerät un es foadich un hee jeit rauf, un dan kjemt dise Mejal doa aun, un dee weet sikj meist nich Rot, un see kjemt no am un sajcht see: "Ekj weet nich, waut ekj die daut saul sajen, oba ekj feel, daut von de Jeist sajcht, ekj saul die befrieen." "Jo," sajcht hee, "ekj weet." Es een bät beduzt, like, waut meenst du? "Jo, daut säd hee mie aul 3, 4 Moonat lota, trigj." Un soo, hee es met äa befriet. See es een Schoof jinja aus hee, oba aus ekj am doa wia fruach, sajcht hee: "Na, ekj sie noch mau jrod en Jugend en Christentum," sajcht hee, "wuarom mott ekj mie nich eene junge Mejal befrieen?" Soo, daut es de Maun, siene Fru, un daut sent äare twee Kjinja. Un dee wonen em Hus, aus ekj säd, daut wudd nich daut gaunze oppfellen. Un soo, wie hauden de Jeläajenheit, dise latste Februar, am un siene Famielje een Hus to kjeepen, wua see kjennen eene Kjoakj haben. Un weet jie, waut de Mejal soo sea freid deed? Daut see nu een Washroom hauden un daut see nu äa ieejnet Bad hauden. Dee vea hauden opp een Bad jeschlopen. Doa wia bloos nich Rum fa mea. Oba de Freid Gott es soo väl, wan eena no siene Städ kjikjen deit, un jie kjikjt mol no daut Hus. Doa kaun eena derchkjikjen von een Enj bat daut aundre Enj, daut es soo leftich doa bennen. Un hee freit sikj soo em Jeist, daut Gott am haft jerat. Menschen, wan doa Hopninj es fa disen Mensch, dan es doa Hopninj fa junt. Dan es doa Hopninj. Un jie kjennen no am komen, jie kjennen am sajen: "Gott, waut es? Waut west du met mie doonen?" Un soo, ekj well dise Jeschicht nu vetalen von Aposteljeschicht, daut dredde Kapitel. Daut fangt doa aun, wua Johanes un Petrus, Klock 3 Nomeddach, gonen see nom Tempel. Un see gonen no daut Hakj, waut doa nant sikj Strom, jo? Un doa licht wäa. Un dee prachat doa. Un siene Frind, dee droagen am jieda Morjes met doa han. Dee lajen am jieda Morjes doa han. Un jieda Morjes un jieda Dach prachat hee fa Jelt, daut hee kaun jenuach Jelt kjrieen fa dän Dach, daut hee kaun äten un daut hee kaun drinkjen, jo. Un soo, dee wia jistren, un dee es doa vondoag. Un hee nemt aun, hee woat hia morjen uk sennen. Un soo, doa komen Petrus un Johanes verbie, daut es Klock 3, daut es Tiet toom bäden. See komen doa verbie un dee roopt dän aun un froacht fa Jelt. Un dan sajen de Junges: "Hey, kjikj mol no ons." Un soo, hee kjikjt no an. Un hee jleeft, see woaren am waut jäwen. Un waut näm jie aun, wudd hee wellen haben? Krakjt dan. Nu, waut prachat hee? No Jelt. Hee fruach fa Jelt. Wuarom? Hee wull vondoag läwen bliewen, bat morjen, daut hee morjen kunn wada doa han jedroagen sennen, daut hee morjen kunn wada prachren fa mea Jelt, jo? Un woo foaken es daut nich met ons? Wie dreien no Dinja, waut mie woaren vondoag derchfieren, waut mie vondoag woaren halpen, bat morjen komen. Es daut de Spätes? Sent daut de Pellen? Nu, waut dreist du, waut die woat vondoag derchnämen bat morjen? Un frajchst nich no daut, waut werkjlich Läwen kaun jäwen. Nu, vesecha, disa, dee haud daut noch nich erläft. Hee lach hia doa un hee prachat. Un dise Mana, dee komen doa verbie un dee han woarschienlich mea aus waut hee haft. Un soo hee frajcht fa daut, waut am woat vondoag halpen, bat morjen komen. Un soo säd hee to am: "You know, weetst, Selwa un Golt hab ekj nich, oba daut, waut ekj hab, daut woa ekj die jäwen." Un dan jeft hee am daut werkjliche. Daut werkjliche Läwenjäwent, jo. Daut jeft hee am dan. Un wie motten maunchmol uk een bät wieda kjikjen un sajen: Wan ekj dis Tequila kaun vondoag derchdrinkjen, wan ekj jenuach von daut näm, dan woa ekj vondoag nich mea aun denkjen hoolen, dan sie ekj bat morjen. Ooda nu kjrie ekj väl met dise Pellen. Ooda waut es daut, waut die von vondoag bat morjen brinjen deit? Un weeten nich, daut daut, waut kaun Läwen jäwen, es doa un luat, daut jie am froagen. Sajcht hee: "In the name of Jesus, em Nomen Jesus, stummel opp." Dis Maun, dee wia 40 Joa oolt, dee haud noch nie nich jegonen. Un hee steit opp un de Knoakes, dee woaren dan stoakj un de Jelenkja, dee schaufen. Un hee steit opp un hee fangt aun to daunzen. Ekj näm aun, daut jie west nich en mien Nietje wia, nich? Fangt hee aun to daunzen. Oba ekj weet, wan jie hauden nich jegonen fa 40 Joa, un nu kunn jie gonen, jie wudden daunzen. Un jie wudden Gott priesen fa waut hee haud jedonen, jo? Un es daut nich, waut wie uk doonen, wan Gott ons aunnemt? Un hee wauscht ons Hoat rein. Un daut es mau eemol soo sea väl leichta hia bennen. Un daut aundre, waut ekj nan the crutches of life, de Kjrekje vom Läwen, daut Drinkjen, daut Alkohol, daut, de Pellen, daut Schmeekjen, daut kaun ekj to Sied lajen. Ekj bruk de Kjrekje nich mea. Ekj hab daut läwendje Wota, jo. Ekj hab waut läwendich es. Un sea, sea väl Menschen, dee bestieren, I mean, bewundren sikj dan: Waut jeit hia väa? See seenen disen Oolen, dee licht doa nich mea, dee es rom, dee rant doa rom. Dee daunst bie de Trappen opp un rauf. Ekj wunda maunchmol, aus dee nich mol soogoa opp de Henj jegonen haft. Doa wia läwent. Dit haud hee noch nie nich jedonen. Nu must hee mol oppmoaken fa 40 Joa von nich gonen, nä? De Menschen wundren sikj, waut jeit hia väa? Un see, hee rät dan, Petrus, dee rät dan kjraftich. Dit es deeselwja Petrus, waut nich lang trigj däm Harn veläajen deed. Un säd, hee kjant däm nich. See jie, waut fa eene Endrunk es soogoa en däm jeworden? De Heilje Jeist, dee wia en am. Daut wia de Heilje Jeist, waut disen haud oppjewakjt, rajcht? Ooda oppjehalpt. Un daut es, waut hee von räden deed. Wundat junt, daut wie disen Mensch haben? No, wie haben nich. Daut es daut Jesus Christus, daut es, dee hia romrannen deed, jo? Un dan komen wie em vieeden Kapitel aun. Aus Petrus un Johanes toom Volkj räden deeden, kjeemen de Priesta un de Väaste em Tempel un de Saduzäa no an. Dee wieren sea vedrisslich doaräwa, daut de Apostel daut Volkj lieeden un daut see prädjen deeden, daut de Doodes derch Jesus oppstonen wudden. See neemen Petrus un Johanes faust, un wiels daut Owent wia, stoppten see an en bat zemorjes. Oba väle von dee, dee daut Wuat hieeden, jleewden, un de Tol von de Mana, un de Tol von de Mana wia, bat doa onjefäa 5000 wieren. Daut rät von de Mana. Ekj wunda, woo väl Frues un Kjinja doa sent jewast. 5000 kjeemen too. Hee haud waut jeseenen. Un dis Maun, waut Jesus nich soo sea lang trigj haud veloaren un säd: "Ekj kjan däm nich." Dee kjikjt doa kjraftich no disen un sajcht: "Dis Jesus, waut jie aum Kjriez haben aunjehongen, un dee, waut wada es oppjestonen, dee haft disen Maun oppjehalpt." Un daut es de Jesus, waut kaun en jun Hoat nenkomen un daut reinwauschen un junt kjraftich moaken. Wan ekj doaraun denkj, Menschen, aus ekj enne School wia, ekj wia soo schrakjlich sea bleed. Ekj sad mie emma opp de hinjaschte Sett han. Dit es de Backbenchers, waut doa hinjen sent. Waut dise Bilda nich kjennen fein seenen, oba daut es, wuarom jie doa nich mea sellen setten. Anyway, enne School, wan de Liera no mie kjikjt, dan docht mien Jesecht opp. Un ekj hop bloos, dee wudd nich aun mie roopen, 'cause ekj kunn miene Stemm bloos soo väl nich finjen. Wan jie daut hauden jeseenen, un jie seenen nu met de Jeläajenheit, waut Gott mie haft derchjenomen. Aus ekj en Äthiopien wia, un ekj deed doa fa meist 10.000 Menschen kjoakjen, dan sad ekj mie trigj un säd: "Wow, Gott, dit es diene Oabeit." 'Cause dit es nich Wilfred. Dee wudd et nich kjennen doonen. Wie woaren no de näakjste poa Varsch. Soo, dee stoppten däm en een Jefenkjnis nenn, daut wia aul Owent. Soo, ekj näm aun, daut wia Klock 3 Nomeddach, aus see doa han jinjen, nu wia daut Owents, stoppten see nenn, daut mott sennen ieescht mol een poa Stunden väajegonen. Von waut Petrus haud jekjikjt, un hee haud an väl, väl jesajcht un Moot jemoakt. Un dise 5000 Menschen doa, dee haben sikj jewess goot jefreit, aus Petrus un Johanes an de Wieed jeef. Fefta Varsch. Dän näakjsten Dach vesaumelden äare Leidasch un Eltesta un Schreftjelieede sikj met Hannas, dän Huagenpriesta, un Kajafas un Johanes un Alexander un wäa en Jerusalem sest noch von daut Huagenpriestafamielje staumd. Dan leeten see sikj Petrus un Johanes hanbrinjen un fruagen an: Derch waut fa eene Krauft doo jie, ooda waut fa een Nomen doo jie dit? Dan säd Petrus, un moakjt dit, dan säd Petrus, voll von däm Heiljen Jeist. See, Petrus es noch mau emma Petrus. Deeselwja Petrus, waut wudd Jesus wellen veleajen. Oba de Heilje Jeist, dee schauft bloos mächtich derch am. Un de Heilje Jeist, dee roopt am to dise Wieed. Un de Heilje Jeist jeef am dise Wieed. Hee haft ons vesproaken: Ekj woa junt Wieed jäwen to de rajchte Tiet. Aus ekj een poa Joa trigj en Cuba schaufen deed un ekj met eemol met de Rejierunk doa en Trubbel wia, wäajens de Oabeit, waut wie doa deeden, must ekj doa ver Jesaz komen. Un ekj wundad uk sea, waut woa ekj sajen? Woo woa ekj mie, opp Enjlisch wudd wie sajen, defenden? Un de Heilje Jeist räd fa mie. Un ekj staund mie, waut de Heilje Jeist deed en dee Stow un besonda en mien Hoat. Weet jie, de Taunte, waut ekj must ver, daut es de dredde hechste en de gaunze Rejierunk en Cuba. See es waut wie nanen de Head of Security. Miene Frind en Cuba jleewen, ekj haud een 10 Prozent Chance von doa, waut wie nanen free room and board kjrieen en Cuba. Opp eefach sajen, em Jefenkjnis nenkomen. Soo, ekj wia sea opp dit, ekj wudd mie motten defenden ver äa, ekj wudd motten een goodet Zeichnis jäwen, dan wudd see mie veleicht loten gonen. Un wie wieren doa bennen, un daut wia nich lang, aus de Heilje Jeist met eemol to mie sea kloa säd: Wolf, du hast kjeene bätre Jeläajenheit em Himmel nenkomen aus dise Fru, wan et nich derch mien Bloot wia. Weet jie, Menschen, aus een Missionary haud ekj kjeene bätre Jeläajenheit, toom no Gott komen, aus waut see haud. Un for all intents and purposes wudd wie sajen, see wia een Atheist. Weet jie, waut daut deed mien Hoat? Mien Hoat haud soone Velangen, daut dise Taunte wudd von dän Jesus kjanen, waut ekj kjan. Daut dise Taunte wudd lieren, woo mächtich un woo leeftolich Jesus es. Ekj haud kjeene bätre Jeläajenheit, om nom Himmel komen aus see. Daut es bloos derch daut Kjriez. Aul de Oabeit, waut ekj haud fa Jesus jedonen, dee tald aus nuscht. Soo wiet aus daut wia, om nom Himmel komen. Jie han krakjt deeselwje Jeläajenheit, om no Jesus komen. Hee fruach. Un Jesus put daut aum Hoat. Oba weet jie, Jesus, woo dee opp Enjlisch sajen, es een gentleman. Hee deed sikj doa nich en jun Hoat nendrinjen. Jie woaren motten de Däa opmoaken un am nenloten. Un daut wia mien Jebäd fa dise Taunte, fa de näakjste twee, waut ekj wada Gott säd, ekj jleew 3 Stunden, fa de näakjste 2 Stunden ooda soo, hab ekj fa äa jebät. Un ekj haud een gaunz aundren Outlook opp äa, aus ekj verhäa haud. Mie jinkj et schod, daut see nich mien Jesus kjanen deed. Un mie wudd daut schod sennen, wan jie nich mien Jesus kjanen deeden. Mien Jesus woat junt soo väl Freid jäwen. Dee leeft junt butajeweenlich. Dan säd Petrus, un hee wia voll von däm Heiljen Jeist, jie Volksleidasch un Eltestasch en Israel, wan junt vondoag von daut goode Woakj sellen, excuse me, wan wie vondoag von daut goode Woakj sellen Räakjenschoft jäwen, wuaderch dis Maun es jesunt jeworden, Dan sell jie aula un uk aulamaun en Israel weeten, daut derch Jesus Christus von Nazaret sien Nomen, un wada jeit hee trigj no daut, däm jie jekjriezt han un dän Gott vom Doot oppjewakjt, derch däm steit dis Maun hia. Derch däm steit dis Maun hia. Dan gonen see wieda. Dit es de Steen, waut jie Bumeista han to Sied jeschmäten. Un dee es nu de Akjsteen jeworden. Un doa es uk sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Doa es kjeen aundra Wajch. Wie vesieekjen, wie wenschen, wie dreemen, wie schuwen, oba doa es kjeen aundra Wajch. Jie woaren motten no Jesus gonen. Un jie woaren motten doa ver sien Kjriez jun Hoat hanlajen un sajen: "Wausch mie." Un hee es wellens. Oba daut es derch am. Daut es derch am. Ekj well dän näakjsten Varsch fa nu veloten. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen von disen Lied. Un ekj well de Nomes endren. Ekj well sajen, hee heet Jose. Eene sea, sea strome Famielje. Dee haft ons aul sea dicht aum Hoat jeläajen. Wie haben ieescht mol eene Jeläajenheit jehaut. En 2014 wia daut ieeschte Mol, waut ekj doa eene Jugendgrupp hanneem un wie halpen am eene Kjoakj buen. Daut es een Prädja. Daut es eene Famielje doa. Doa hinjen es de Bagge, wie hauden an waut Jelt jelieet, daut see kunnen met wiedakomen. Soo auljemein moakt eena en Cuba soo bie 20 Steedsche Dolla de Moonat. Hee un siene Fru han een Mejal un een Jung. Un daut vea Menschen foodren eenen Moonat, dee kost soo bie 125 Dolla. Soo, jie kjennen seenen, daut daut nich sea goot utkomen, jo. Nu schauft hee fa eene Kjoakj un daut deit hee aun 13 Steedsche Dolla de Moonat. Soo, wie deeden Jelt lieen fa 8 Moonat un säd: "Bruck daut, woo woascht du daut brucken?" Un hee koft sikj dis Bagge met eene Schrugg. Een von de Menschen en siene Kjoakj neemt hee aun, daut, dit woat dan een Taxi. Kaun acht Menschen opp mol fieren. Weet jie, en 8 Moonat haud hee dit Jelt trigjjejäft. Un sien Voda un hee kunnen doa een Läwen moaken. Un dan deed hee noch twee Missionaries supporten met daut Jelt, waut hee muak. Sea, sea feine Famielje. Ekj well junt met vetalen von siene Jugend doa. Jose un sien Brooda, wie woaren am Marcus nanen. Un wada, dit sent nich äare werkjliche Nomes, ekj well bloos an Schatz protecten. Jose un Marcus, aus äa Voda, daut es een professional fighter, dee deit boxen. Un hee haud gaunz opp räakjnen, siene Junges wudden professional fighters woaren en de United States. Un hee funk opp eene sea, sea kjliene Ella aun, aus de Junges noch mau sea junk wieren, met an into martial arts nenbrinjen. Aus Jose 11 Joa oolt wia, dan wia daut een black belt en martial arts. Ekj weet nich, woo väl von junt kjanen, waut de Levels sent, daut es de huachste Kost gonen en martial arts. Oba sien Voda wia sea, sea schwoa opp de Junges. Hee veschluach dee väl, wan see nich jehuarsom wieren, dan wudd hee dee, hee haud emma dise Coke Bottles, soo dee sent Glaus, un opp Uasten nemt see daut Blech rauf, woo nant sikj daut, Dakjsel? Dan wudd hee twee von dee nämen, soo Steve Hessekop nämen, dan wudden dee Junges motten doa bie kjneeen. Fa eene lange Tiet. Un soo dise twee Junges sent sea, sea vebettat un dee sent sea dolle Junges. Jie motten denkjen, dit es een macho, guapo, whatever fa een Wuat eena well brucken opp Spanisch. Dit wia een, hee wia sea kjraftich. Un hee wia sea doll. Un hee kunn sea väl met siene martial arts. Un hee haft Menschen dootjemoakt met daut. Un soo, hee haud een aundren Nomen, waut see ons dan jeewen. Un jieda Maun wist, rom am deed eena nich Henj opphäwen no am. Daut kunn die daut Läwen kosten ooda de Haunt kosten. See wieren en daut Santería, nant sikj daut, daut es waut däm ieeschten, waut ekj junt wees, aus daut een Hoogepriesta wia. Daut es eene selwje Sort Soton-Aunbädunk. Siene Fru wia nich met daut soo sea venomen, see haud Jetta enne Akj un dan wudd see emma Tolchlichta brennen, jieda Dach fa daut un doa aunbäden. See troffen sikj, see befrieden sikj, hauden eene kjliene Mejal, 7 Joa en äa befriedet Läwen. Dan sajcht see: "Ekj hab jenuach von siene Bettanis." Hee wia emma sea, sea doll. Hee wia sea wuttich. Un hee wia sea leicht opp schlonen. Un see säd: "Ekj hab jenuach von daut." Hee jleicht dee oba sea. Un dan wort hee, waut wie wudden nanen, desperate. Un ekj sieekj sea aun, woo kaun ekj dise Fru hoolen? Bat nu wia hee noch emma gaunz 100% in control jewast. Un nu wia hee nich. See wudd wajchgonen un doa wia nuscht, waut hee kunn doamet doonen. Un soo hee kjikjt sea rom un sieekjt sea rom un sajcht: "Waut kaun ekj doonen toom äa hoolen?" Un äwa disem kjemt eena verbie un sajcht to am: "José, ekj kaun die halpen. Ekj kaun die no wäm leiden, dee kaun die halpen. Un dee heet Jesus." José wist dan noch nich mol, waut Jesus wia, ooda wäa Jesus wia. Hee wull däm. Wan daut miene Fru halpt, dan well ekj doa han. Soo, hee nemt doa aun, disa vetalt am von Jesus. Hee wull bloos Jesus, hee wull siene Fru. Un soo, gaunz aum Aunfank wudd ekj meist sajen, wia daut meist fa de orrajchte reason, daut hee am aunnemt. Oba hee wull Jesus, wiels hee wull siene Fru hoolen. Un hee kjrieech Jesus en sien Hoat, un dan funk Jesus en sien Hoat aun to schaufen. Un daut wia een Wunda, waut doa wort. Poa Moonat lota, sien Brooda Marcus, daut es een Soccerspäla. Hee spält fa äare Provinz un see wieren en eene aundre Provinz un deeden doa spälen. Oba Marcus, däm jinkj daut jrintlich scheen unja de Hut nenn to krupen von de aundre Spälasch. Un dan bloos doll moaken un bees moaken, ea daut Spell äwahaupt aunfunk, 'cause dan kunnen see nich soo goot spälen. Nu haud hee dit wada jedonen. Marcus, dee veleet sikj emma opp sienen Brooda, dee wudd am emma raden, wan daut fält. Un soo nu wia hee wada en de Hut nenn jekropen von däm aundren un dee schluach am. Un soo hee auf no sienen Brooda José. Un sajcht hee: "José, disa haft mie jeschloagen." Un soo José jeit doa han un sajcht hee: "Waut jeit hia väa?" Un jana holt ut un haft José aun de Back. Un José vetalt mie, sajcht hee, daut wia meistens, wan de twee Stemmen krakjt dan to mie räden. Un de eena sajcht: "José, die haft noch nie nich eena jeschloagen un es met däm Läwen wajchjekomen met daut. Du best José un disa saul stoawen. Un dee saul nu stoawen." Un dan wia dise aundre Stemm doa oppjekomen un sajcht: "José, ekj sie fa die jestorwen. Ekj well han, du saust disen Läwen. Du saust Gott siene Leew no disen wiesen." Un hee haud däm jesajcht, un hee säd to mie, dit wia eene sea, sea framde, hee haud dee Stemm noch nich jehieet. Hee wist meist nich, waut to doonen. Un dan haud hee to disen jesajcht: "Ekj kaun die nich schlonen. Ekj leew die." Daut kjrieech siene Mame to hieren. José siene Mame haud aul fa 27 Joa, nä, 25 Joa, haud see, waut wie nanen sacrifices jemoakt no Santería, toom seenen, daut see kunn äa Jung doll tomen. Un daut haud nich jeschauft. Sajcht see: "Doa es waut aunjegonen met mienen Jung, un ekj well han, waut hee haft." José wia de ieeschta en siene Famielje, waut von Jesus hieed un waut Jesus aunneem. Siene Fru wia daut ieeschte aun äare Kaunt. José siene Mam wia de tweede. Un krakjt nu sent beid Famieljes gonen Gott no. Wiels see hauden jeseenen, de Unjascheet, waut am jinkj. Soo, wie hauden Jeläajenheit met de Jugend doa een kjlien bät eene Kjoakj buen, daut es äa Hus doa hinjen. Un wie fangen doa eene Kjoakj aun to buen, un dit wia daut Leet, aus wie foadich wieren. Oba ekj well junt trigjnämen no däm Varsch, waut ekj doa ieescht utleet. Aus see sagen, woo mootich Petrus un Johanes wieren, un daut see onjescholde, jeweenelje Menschen wieren, wundaden see sikj äwa äa. Dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Es daut nich een bät to wundren, woo daut opp daut Enj deit? José es nu een Prädja, haft Menschen doot jemoakt. Un waut ekj junt ieescht von vetalen deed, haft een Blootbunt jemoakt met Soton. Un Gott brukt am, om de Menschen rut to rieekjen. Un wie kjennen seenen en äa Läwen, woo väl aundasch daut es un woo väl Leew dee han fa eenen dän aundren un woo väl Leew see han fa Jesus. Un waut bemoakjt dise? See worden en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Daut es profound. Wie haben daut mol opp Enjlisch. When they saw the courage of Peter and John and realized they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus. Wäm brukt Gott, toom sien Wuat wieda deenen? Jeweenelje Menschen. Jeweenelje Menschen. Dise Menschen, daut sajcht soogoa, they were unschooled. Dee hauden nich mol ne School. De eena, dee deed tax collecten, de aundra, dee deed feschen. Dit wieren jeweenelje Menschen. Oba wan Gott jun Hoat haft to packen, dan sent jie nich mea jeweenlich. Dan well hee väl Dinja doonen. Un hee woat dee derch junt doonen. Hee woat dee derch junt doonen. Un soo miene Froag von junt, zemorjes no junt es, wan ekj junt Sindachsowents, Mondachsowents, Friedachsowents wudd seenen, wua, un ekj sach, waut jie deeden, es daut, waut ekj wudd sajen? Ho, ekj kaun seenen, daut dee es met Jesus. Ekj kaun seenen, daut dee jeit met Jesus. Ekj wudd junt jlikj eene aundre Froag auntostalen. Wan wie sajen, opp een Dach wurscht du een Papia nämen un du wurscht dan oppschriewen aule Dinja, waut du dän Dach haudst jedonen. Ekj wudd jlikj, wan jie wudden daut Papia no Jesus rieekjen, sajen: Jesus, kaust du dit unjaschriewen, daut du en met enn best met waut ekj hab jedonen vondoag? Junges, kjenn jie daut no Jesus brinjen un sajen: Jesus, unjaschriew dit, daut du jleichst, waut ekj vondoag jedonen hab? Mejales, kjenn jie jun Zadel no Jesus brinjen un sajen: Unjaschriew dit, wiels ekj jleich, waut ekj jedonen hab, ekj wudd jleichen, daut du wurscht uk unjaschriewen un sajen: Jo, du hast goot jedonen. Mana, kjenn jie jun Zadel no Jesus brinjen? Frues, waut wudd jie met jun Papia doonen? Ooda wudd wie rutgonen un sajen: Weetst, Jesus, weetst, Jesus, wan du wurscht bie mien Hus bliewen, daut wudd fein sennen vondoag. Ekj hab waut Dinja, waut ekj hia well doonen, un daut woat die veleicht nich sea jefaulen. Soo, dan leewa doa bliewen fa nu. Ekj, nohäa woat mie wada waut fälen, dan woa ekj wada no die komen, dan woascht mie wada waut een Jeschenkj jäwen. Un dan bliew wada doa, wiels dit woat die veleicht nich gaunz jefaulen, waut ekj nu woa doonen. Es Jesus jenickloos? Nu fält mie wada waut, Jesus. Oh, weetst, Jesus, ekj weet nich krakjt, woo ekj mien Bill woa betolen. Kaust mie een bät Jelt? Dankscheen, bliew doa. Ekj well no Staut foaren. Wan ekj junt saj, kaun ekj noch vetalen? Jo, dit kaun ekj seenen. Dise Mejal, dee jeit met Jesus. Jo, dis Jung, doa es waut aundasch met däm. Ekj well haben, waut hee haft. Kaun ekj junt Moot moaken? Jesus brukt nich besondre Menschen. Hee brukt soone Menschen, aus waut ekj ver mie hia kaun seenen. Hee well nich haben, daut jie sellen de Oabeit doonen. Hee well de Oabeit derch junt doonen. Hee woat emma met junt sennen. Un ekj kaun junt vespräakjen, daut dee Reis, dee woat wundaboa sennen met am. Un wan ekj met junt toop sie, un wie sent hia noch mau een Moonat jewast, oba wan ekj see, waut Gott met junt deit, bewundat mie daut. Un ekj pries Gott un saj: Du deist väl Dinja derch ons. Ekj froag vondoag zemorjes, daut jie jun Hoat jäwen no Gott, soo aus Elijah deed. 6. Kapitel em 8. Varsch. Here I am, Lord. Send me. Hia sie ekj, Herr. Bruk mie. Hia sie ekj, Herr. Räd no däm derch mie. Herr, ekj jäw mien Läwen no die, daut du hast diene frie Wellen met daut. Gott woat groote, groote Dinja doonen derch junt. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, wie danken die soo, daut du ons nie nich toolatst. Un Jesus, wie danken die soo, daut du hast vesproaken, emma un emma un emma bie ons to sennen, met ons to sennen. Un Heilja Jeist, dien Wuat sajcht, daut du läfst en ons. Un Herr, ekj bäd, daut mien Hus woat rein sennen, daut du doa een Jefaulen hast, doa bennen to wonen. Un Gott, ekj bäd die vondoag zemorjes fa jieda eenen, waut hia es. Du kjanst äare Hoaten, du weetst, wua see sent. Himmlischa Voda, doa sent soone hia bennen, äare Hoaten doonen wee. Un diene Voda-Leew well an met diene Oarms omfoten un goot sennen. Himmlischa Voda, doa sent soone, waut die veleicht noch nich kjanen hia zemorjes. Ekj bäd, daut du vondoag an wurscht nich toloten. Lot an nich too, oba roop an. Un kjrie an. Un lot an en, daut du woascht derch an groote, groote Dinja doonen. Dankscheen, Jesus, fa diene groote Leew fa ons. Soo aus wie vondoag jeseenen haben, ekj kaun nich groote jenuach Fäla moaken, daut du daut nich kaust vejäwen. Un wie freien ons, daut dien Bloot dit soo sea dakjt. Dankscheen fa daut Zeichnis, waut soo väl von dise hia en dise Kjoakj sent, fa die un fa diene Leew. Jeff an Krauft, wieda to gonen, daut Menschen kjennen seenen un Menschen woaren sikj bewundren, sajen: "Dise sent met die." Herr, ekj dank die doafäa. Amen. Ich will folgen, Jesus, dir von Tag zu Tag. Wan jie soo jesonnen sent, daut jie Jesus uk wellen nofoljen, wudd ekj junt froagen, no oppstonen toom sinjen. Ich will folgen, Jesus, dir von Tag zu Tag, dir nur dienen will ich, Herr. Ob ich hin und wieder auch ermüden mag, dir nur dienen will ich, Herr. Herr, ich steh zu deinem Dienst bereit. Alle Kräfte hab ich dir geweiht. Ja, dir in Zeit und alle Ewigkeit will ich dienen, Herr allein. Lass mich nie vermurren einen goldenen Stund, dienen dir, nur dir, mein Herr. Stets gewärtig des Befehls aus deinem Mund, nehmen dir, nur dir, mein Herr. Herr, ich steh zu deinem Dienst bereit. Alle Kräfte hab ich dir geweiht. Ja, dir in Zeit und alle Ewigkeit will ich dienen, Herr allein. Deinem Dienste ist mein letztes Stündlein schwer. Mucht junt säajnen vondoag ut Jesaja 41. Kapitel, dän 10. Varsch. Un daut sajcht: Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen, un met miene rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren. Amen.